Tšau ka! Tere tulemast tagasi! Või kui sa oled siin kanalil uus, siis tšau ka! Minu nime on Nanni. Sa oled sattunud nahahooldusele ja ilule pühendatud kanalile, kus meile meeldib enda eest poputada. Ja me jätkame ühe väga ägeda videote sarjaga Teie lemmikud. Tänase video teema on siis Teie lemmikud meigeemalduse tooted. Seal juures siis õlipuhastus, õlipalsamid, vedelatõlid, mitsellaarveed, kõik, mis käib sinna juurde. Nii et räägime täna tõeliselt parimatest teie lemmikutest õlibaasil puhastajatest, millega saab õhtuti siis mõnusalt, pehmelt ja lihtsalt meigi ära. Enne kui me lähme lemmikute juurde, ole hea, aita mul ka järgmine video, täita siis oma lemmikutega. Järgmisteks teie lemmikuteks palun jaga mulle oma lemmikud niisutavad seerumit või toonikud või essentsi. Ehk siis kõik selline hyaluroonhappe põhine, kui ma mõtlen The Ordinary peale, siis näiteks aminohapete seerum on võibolla kellegi lemmik niisutav seerum. Või mõni äge niisutav essents või toonik, kõik mis on selliselt vesiselt, mõnusalt, nahka niisutav. Nii et ole hea, jaga mulle oma lemmikud niisutavat seerumit, toonikud, essentsi. Leiad küsimustiku video all description boxist ja aitäh, kui sa saadad mulle oma lemmiku. Aitab mul seda ägedat videosarja veel ägedamaks teha. Enne kui me lähme ka lemmikute juurde, ma tahtsin korra mainida ühte ägedat meigitoodet. Kui sa vaatasid mu vlogi, novembri vlogi, ütlesin see vlogis, et mul on varsti plaanis hakata katsetama ka Apotheka Beautys olevaid mineraalkosmeetika tooteid. Ja nüüd täna hommikul sain ma esimest korda neid oma nahal katsetada. Ja mul on juba üks lemmik, see on huuletoode, mis on mu huultel. See on uus iduni huuleõli, mis on toonitud. Näitan sulle pakendit. Pakendina tuleb siis sellises karbikeses nimetusena Oil Infused Tinted Lip Elixir ja minul on värvitoonis linnea. Ja ta tuleb sellises nunnus väikses tuubikeses, see on nii-öelda siis kirsipunane toon. Ta on väga kerge tekstuuriga, väga mõnus, ma just proovingi teda uuesti. Huulele kanda. Nii ilus toon, ta jääb siidine. Üldse ei ole nakkuv, kaugel sellest on niisutav. Tal ei ole väga tugevat maitsetega midagi sellist. Mineraalne kosmeetika, Rootsist pärit, vegan, julmusevaba, uus lemmik. Ma täna esimest korda proovisin ja kohene lemmik. Need on ka täiesti uued tooted idunil, nii et kui sa otsid miskit taolist. 100% soovitan. Neid tuleb kolmes värvitoonis. Minul siis linnea. Nii, okei. Okay. Üks meigi lemmik siia jagatud ja varsti jagan teile ka siis neid mineraalkosmeetika tooteid rohkem. Teen neile pühendatud video. Aga lähme siis teie lemmikute meigeemaldustoodete juurde. Nagu eelmises videos, kui sa ei ole mu eelmist näopuhastajate, teie lemmikute näopuhastajate videot vaadanud, siis vaata seda pärast tänast videot. Nii nagu eelmises videos jagasin siis ka teie lemmikud tänases videos nahatüübiti. Ehk siis kui sa otsid ainult enda nahale ägedat puhastajat, meigeemaldajat, siis saad videolt vaadata, et milline ajaaken on siis sinu nahatüübile. Ja me alustame normaalsest nahast. Ehk siis tasakaalus nahatüübist. Esimene lemmik on tulnud Kaililt. Aitäh, Kaili! Ja Kaili lemmik on Rituals Velvety Smooth Cleansing Foam. Ta ütleb selle kohta järgmiselt. See on siidine, lihtne, puhas ja toimiv. Aitäh, Kaili, oma lemmikut jagamast! Siin juures tegelikult on tegemist veebaasi puhastajaga. See ei ole õlibaasi puhastaja. Sellega ma eeldan, et saab ka mõnusalt sellise kergema meigi puhtaks, et aitäh, et jagasid, aga ma pean siin juures tõesti ütleme täpsustama, et see on veebaasi puhastaja, ta on vahutav puhastaja siis. Ja tegelikult käiks nagu eelmise video lemmikute hulka. Aga pole hullu, aitäh Kaili. Lähme edasi. Madli jagas siis oma normaalsele nahale ja natukene ka aknele kalduvale nahale tema lemmikut. Ja Madli lemmikuks on Then I Met You Living Cleansing Balm. Minu jaoks täiesti uus toode, et lahe on
leida ka uusi tooteid, mida ma ei ole üldse varasemalt kuulnud. See on siis müügil näiteks Cult Beauties. Leidsin ka nende mõnusa koduleheküljelt selle ülesse. Ja ta tuleb siis sellisesse potsiku sees, nii et mõnus sealt spaatliga teda kätte saada. Ja mis on Madli oma lemmiku kohta öelnud? Väga head koostisosad, imeline tekstuur, eemaldab tõhuselt meigi ja päikesekreemi, minimaalne lõhn. No super tore, et sul on normaalne ja aknele kalduv nahk, siis näiteks proovi seda lemmikut. Järgmise normaalse nahatüübi lemmik on Jana Marialt. Jana Maria ütleb enda kohta, et tal on pigem normaalne nahk ja kergelt aegalt ka pinnakuiv. Ja Jana Maria lemmik on The Body Shopi kummeli meigeemaldusvõie. Ja miks ta lemmik? Kulub vähe ja jagub kauemaks. Lisaks eemaldab meigi super hästi. Samuti ka veekindla silma meigi. Nahk jääb pärast kasutamist mõnuselt pehme. Kummeli puhastusvõie The Body Shopilt on ka olnud minu radaril juba natuke aega. Peaks selle tõesti ära katsetama. Aitäh, Jana Maria oma lemmikud jagamast. Ja viimane normaalse nahatüübiga lemmik tuleb Kaiselt. Kaise lemmikuteks on Kliniki Take the Day Off, The Body Shopi kummeli meigeemaldusvõie, ja The Ritual of Namaste Purifying Radiant Glow Cleansing Balm. See nimi oli nüüd väga pikk. Aga panen teile kõigi toodete pildikesed ka siia. Ja kõik tooted on ka muidugi lisatud video alla linkidena. Ja miks need kolm on siis Kaisa lemmikud? Väga efektiivsed, lõhnavabad või õrnalõhnaga? No super, ei ole midagi öelda. Aitäh Kaisa, et sa jagasid. Me liigume seganaha juurde ja seganahk ehk kombineeritud nahk on teada tuntud siis natukene keerulisem nahatüüp, et kui tavaliselt esineb siis see, et teetsoon on rasusem ja põsed kuivemapoolsed. Ja ma ütlen ausalt, pigem vali, kui sul on seganahk, endale nahaoldustooted just selle kuivema nahatüübi naha osa järgi, see vajab natukene rohkem tähelepanu, et sa ei kuivataks oma põski liialt ära. Aga jah, kuidagi on keerulisem võibolla leida need tooted, mis seganaha puhul hästi toimivad. Nii et lähme seganaha juurde. Ja esimene lemmik tuleb Lindalt. Ja tema lemmikuks on L'Occitane näopuhastusõli. Või L'Occitane. L'Occitane, L'Occitane, L'Occitane. Ja mida Linda siis oma lemmiku kohta ütleb? Väga mõnus siidine näopuhastusõli, õrn silmadele, aga puhastab väga tõhuselt veekindla ripsmadushi. Just õlibaasi puhastajatel on suurepärane, suurepärane komme ja omadus. Aidata tõesti sellel veekindlal ripsmedushil ja üldse tugevama meigil pehmelt nahalt eemalduda. Aitäh Linda, et sa jagad oma lemmikut. Järgmine lemmiks tuleb Siretilt. Sireti lemmikuks on SVR Sensifine AR Micellar Vesi ja Misoni Cicaluronic puhastuspalsam. Micellar vee kohta ütleb Siret järgmiselt. Kui kannan ainult silma all kergelt meiki, siis see micellar vesi toimib suurepäraselt esimese näopuhastus etapina. Lisaks on sellel õrn ja lõhnatu koostis ärritust pole tekitanud. Tõesti, micellar veega on hea minna siis peale, kui sul on kergem meigipäev. Aga Misoni siis puhastuspalsam on tal teine lemmik ja selle kohta ütleb Siret järgmiselt. Kui on täismeik peal ja õhtul tahad vabaneda kogu kupatusest, siis see sulatab igasuguse meigi. Tellisin hinnangute järgi, sest otsisin mõnda aega korraliku õlibaasil puhastajat, mis ei järrita, eriti silmaümbrust ja teeb oma töö kui esimene puhastaja. Tõesti, olen kuulnud ka ise selle Misoni puhastuspalsami kohta väga häid sõnu. Aitäh, Siret! Ja Siret on mulle kirjutanud ka isiklikult väikse väga armsa kommentaari. Ma loen selle ka ette. Aitäh, Anni, et teed sellised videosid ja eesti keeles ning eelkõige Eestis saadavatest, Eestisse tellitavatest toodetest. Loodan, et näohooldus entusiastide kogukond ainult kasvab ja teadlikkust heast näohooldusest levib laiemale YouTube publikule. Aitäh, Siret! Sellised kommentaarid teevad väga, väga, väga soojaks eest. Aitäh! Ja suurima rõõmuga teen edasi kõike seda, mida ma olen tulnud siia YouTube'i ja ka tegelikult Instagrammi tegema. Nii, meil on järgmised seganaha lemmikud. Kes meil on järgmisena? Marili. Marili lemmik on järgmine.
ja Marili lemmikuks on The Skin House'i Essential Cleansing Oil. Ja ta ütleb selle kohta, on kerge, eemaldab hästi meigi, jätkub tükiks ajaks. Ma nõustun 100%. Ka mina olen seda The Skin House'i Essential Cleansing Oili kasutanud. Ta on mõnuselt kergem puhastusõli, minu arvates sobides ka kõige rasvusemale nahale. Et kes on natukene mures ja ei julge proovida, siis seda küll soovitan. Teda jagub tõesti väga pikaks ajaks, eemaldab super hästi kogu asja, mida ta on tulnud eemaldama. Ja minu mõelest tal oli ka selline mõnuselt värske kerge lõhn, et ei olnud midagi väga liiga tugevat. 100% nõustun. Aitäh Marili jagamast! Järgmine seganaha lemmik tuleb Liisilt. Liisi lemmikuks on siis Coxyr Hyaluronic Cleansing Oil ja Neogeni rohelise tee puhastusõli. Ja miks nad on lemmikud? Väga kerged, ei jäta nahka rasuseks. Vahel osad cleansing oilid ei tule isegi pesukeeliga korralikult maha. Ja seda võib juhtuda. Pumbaga pudelis, ei pea purgis surkima, võtavad ka veekindla meigi maha, jätkub vähesest väga kauaks. Tõesti, kõlab imeliselt. Ma ei ole kumbagi ka nendest katsetanud, see neogeeni rohelise tee oma tundub väga põnev. Järgmine seganaha lemmik tuleb Kaisalt. Kaisal, kellel on seganahk ja natukene ka aknele kaldub nahk. Ta on jaganud lausa 3 lemmikut. The Body Shopi kummeli, puhastusvõie, juba ka mitme eelneva lemmik. No seda tõesti peaks vist proovima hakkama, see on, tundub imeline. Superfacialisti C-vitamiini puhastusõli ja Beauty Bay Buttercup Cleansing Balm. Kahe teise kohta ma ei tea väga palju rohkem, jällegi äge katsetada ja uurida edasi. Aga mis on Kaisa siis nende kohta rääkinud? Mulle meeldi, kui meigeemaldaja õlibaasil puhastaja on emulsifying. Kõigi puhul meeldib hinnakvaliteedi suhe. Lõhn on okei ning mõnus puhastada. Kasutan esimese puhastajana koos korduv kasutatavate nähapuhastuslappidega. Siin juures ma tahtsingi anda ka kõigile praegu teile väikse nippi, et kuidas õlibaasil puhastajat sa saad ka nahalt eemaldada nii, et sa ei peaks võibolla väga palju vee all lodistama. Näiteks võid osta sellised tõesti korduv kasutatavad lapikesed, mida sa võid ka micellaarveega kasutada, teha ta sooja vee all märjaks ja siis pühkida see nii-öelda õlibaasil puhastaja sellega hoopis maha ja siis minna veebaasil puhastajaga mõnusalt peale. Need on mul hästi mõnusad sellised tõeliselt pehmed. 3 tükki tuleb pakis ja ma sain nad Garnierilt. Nii et mine otsi endale võibolla sellised näopuhastuse lapid, millega ka õlibaasil puhastajat kergemini nahalt eemaldada saada. Et sa saad katsetada, kas sulle meeldib veega lodistada või minna näiteks sellise meigeemalduse lapikesega siis peale. Aitäh Kaisa jagamast! Ja viimaseks seganaha lemmikuks on Kadri lemmik, kelle nahatüüp on sega ja tundlik. Ja tema lemmikuks on nii samuti. The Body Shopi kummeli meigeemaldusvõie. Ja mida Kadri selle kohta ütleb? Mulle meeldis kõik selle meigeemalda juures. Ta oli näole kandes nii pehme ja siidine. Suurepäraselt eemaldas meigi plus veekindla silmameigi. Ei jätnud grammikestki meiki alles. Super. Ta ei ärritanud mu silmi. Ega jätnud silmavaadet uduseks. Nahk tundis end mugavalt pärast puhastust ja üldse mitte kuivana. Lõhn oli väga delikaatne. Mulle isegi meeldis see konteiner, mille sees see oli. Pesin selle puhtaks ja leidsin selle uue kasutuse oma köögis. Imeline. Super. Aitäh Kadri jagamast. No, The Body Shopi kummeli meigeemaldusvõie peaks olema mul kindlasti varsti ostukorvis, sest et see tundub imeline. Aitäh jagamast. Me liigume rasuse nahatüübi juurde. Rasuse nahatüübi lemmikud on järgmised. Ja Kaisa lemmikuteks on Kliniki Take the Day Off, puhastuspalsam ja teisena Bioderma Sensibio micellaarvesi. No, Bioderma oma on mul endal ka siin näidata ja Kliniki Take the Day Offi ei ole ma veel jõudnud katsetada, aga vist peaks. Ja mida siis Kaisa nende kahe lemmiku kohta on öelnud? Esiteks Kliniki kohta. Eemaldab mõnusalt meigi ja kõige muu, aga jäta sellist õlist tunnet. Suur potsik ja seda kulub vähe, seega jagub pikaks ajaks. Laevalt sain ka väikseima reisiversiooni väga nunnu.
Oh, need tõesti, need mini, nii meigitooted kui näoldustooted on tõeliselt nunnud. Aga siis Bioderma Sensibio micellaarvee kohta. Igapäevaselt ei kasuta, aga emaldab imeliselt kõige jonnakama silmameigi ning pistan alati kotti, kui olen minemas trenni või kuskile loodusesse ööbima. Osad micellaarveed ärritavad silmaümbrust, kuid sellega ei ole seda kogenud. Super! Nii tore kuulda. Bioderma on ka muidugi micellaarvee mõttes täiesti legendaarne toode. Aitäh, Kaisa, et sa jagasid oma lemmikuid. Ja järgmine lemmik tuleb Riinult. Ja Riinu lemmik on Babe micellaarvesi prebiootikumidega. Ka seda on mul sulle näidata, sest et ka seda olen ma ise katsetanud ja naudin ka seda väga. Aga mis Riin selle Babe micellaarvee kohta ütleb? Tunnen, et kui selle micellaarveega näo ära puhastan suuremast päeva rasust ja meigist ja seejärel veebaasil näopesukeeliga ülepesen, siis on nägu kuidagi eriti puhas ja mõnus. Kuigi selle micellaarvee puhul on öeldud, et peale kasutamist loputama ei pea, siis teen seda siiski. Õlibaasil puhastajat tahaks väga proovida, aga ei ole rasuse naha puhul veel söandanud. Kardan, et tummistab äkki poorid. Jah, siin juures tõesti ma võin öelda, et õlibaasil puhastajad on loodud selleks, et nad tulevad nahalt pesuga ära. Miks mitte kasutada selliseid näopesu lappe või meigeemaldus selliseid kordukasutatavaid lapikesi, teha ta märjaks, võib-olla isegi soojaveega pigem, ja siis eemaldada sellega õlibaasil puhastaja ja siis minna veebaasil puhastajaga peale. Ka kõige rasusemal nahal ei tohiks olla ühtegi probleemi niimoodi kasutades. Sest õlibaasil puhastatesse pannaksegi sellised siis toimained sisse, mis aitavad sellel õlil naha pealt ära tulla ja maha pesta. Nii et aga muidugi, micellaarvesi Babelt prebiootikumidega ka üks minu lemmikutest. Väga õrn, aga toimib super hästi. Võib-olla Riin, sa tänasest videost saad paar ägedat katsetamist, proovimist toote näol, mida siis julged ka õlibaasil puhastajana katsetama hakata. Soovitan ka rasuse nahatüübiga inimestel uurida ka seganahatüübi lemmikuid, sest ma arvan, et teile võivad ka need tooted sobida. Ja me jõuamegi kuiva nahatüübi juurde ja kuiva nahatüübi lemmik meigeemalduse tooted on järgmised. Esimene lemmik tuleb Kreetelt. Kreete kuiva naha lemmik on Garnieri micellaarvesi roosakorgiga. Saan ka seda toodet näidata, sest et olen ka ise seda katsetanud. Ja mida Kreete siis selle micellaarvee kohta ütleb? Võtab mõnuselt meigi maha, ei järrita nahka. Aitäh Kreete oma lemmikult jagamast! Ma tunnen, et see Garnieri roosakorgiga micellaarvesi on ka sama populaarne kui siis see Bioderma Sensibio micellaarvesi, et sellised roosad korgid on legendaarsed juba. Järgmine kuiva naha ja tundliku naha. Lemmik tuleb Marilt. Ja Mari tundliku ja kuiva naha tüübiga lemmik on Bioderma micellaarvesi. Kiire lahendus meigeemaldusele ei kuivata, põhjalik puhastus. Nõustun 100%. Ütleme, kuiva ja tundliku nahale, eriti just tundlikule nahale võivad micellaarveed väga hästi mõjuda, sest et nende puhastajad, ained siin sees on väga-väga leebed, pehmed. Aga ära siis unusta kindlasti veebaasil puhastajaga pärast peale minna. Aitäh, et sa jagasid, Mari! Ja järgmine lemmik tuleb samuti kuiva nahatüübiga ja natukene tundlikult nahatüübilt. Ja see on pille lemmik. Ja pille lemmikuks on The Skin House'i Lemon Sorbet puhastuspalsam. Mis Pille selle kohta ütleb? See on meeldiva õrna sidrunilõhnaga. Lõhnab kui puhtus ja värskus. Sulab kiiresti õliaks ning lahustab super hästi. Meegi rasu mustuse. Kuulub vähe ja mu vaieldamatu lemmik puhastaja. Ojaa, ka mina olen seda nüüd päris pikalt katsetanud. Olen peaaegu jõudnud sellega lõppu välja. Ta on kindlasti kuival nahal väga mõnuselt selline poputav, pehme, tal on tõesti hea, kerge selline sidrunilõhn ja olen ka ise seda väga nautinud. Aitäh, Pille, et sa jagasid! Ja nagu näha, siis ka tundlikul nahal toimin see väga hästi. Ja järgmine kuiva naha tüübiga lemmik on Silja lemmik. Ja Silja lemmikuks on Emma Hardy Moringa puhastuspalsam. Jällegi üks toode, millest ma ei olnud varasemalt kuulnud. Ja miks ta on lemmik? Kasutanud juba aastaid. Avastasin selle, kui kuskilt e-poest tellides Testerburgiga kaasa pandi. Meeldib tekstuur, minu jaoks imeline aroomiteraapiline lõhn, õhtune lõõgastus,
Kõlab nii hästi. Väga heade puhastusomadustega. Eemaldab veekindlad tooted, nahka ja silmi ärritamata. Miinuseks on paraku üsna krõbe hind. Olen siia näinud soodustuste ajal soetanud. Ja paraku näib, et Eestis jälle enam saadaval ei ole. No nii juhtub vahel. Samas e-poodidest ikka saab ning ka reisidelt tasub kaasa osta. Absoluutne lemmik õlibaasil puhastaja. Aitäh, Silja. See kõlab nii hästi. Ja Emma Hardi toodetega ma ei ole ka ise väga kursis, nii et nüüd saab mõnuselt uurima hakata. No nii, meil on teie lemmikutel meigeemaldustoodete ring peal. Ja mis on siis minu lemmikud meigeemaldustooted praegu? Ma väga-väga naudin micellar vee puhul Babet. Väga mõnus. No nagu sa nägid, jagasin ka Garnieri oma ja mul on ka Bioderma. Need kõik kolm on tõesti soovitust väärt micellar veed. Nad on kõik pehmed, õrnad, aga alati mine siis veebaasil puhastega peale. Aga jah, ma kasutangi õrnema meige eemaldamiseks või siis kui ma olen tõeliselt väsinud. Kasutangi micellar vett kiiresti vatipadja või siis korduv kasutatava vatipadja peal. Aga enamus ajast ma lähen sellise tugevama õlibaasil puhastajaga peale. Üks mu lemmikutest on The Skin House Essential Cleansing Oil. See oli ka kellegi teie lemmik. Otsin kohe ülesse. Marili lemmik. The Skin House oma on tõesti selline pigem kergem. Ma arvan, et ta võib sobida ka rasusele nahale. Aga kui sul on kuivem ja sellised tundlikum nahk ja sa tahad proovida miskit, mis on tõeliselt soodne, siis ma soojalt soovitan tinkilisti kaerapuhastajat katsetada, et ma arvan, et oma hinna osas on ta üks ägedamaid. Ta on lihtne, ta on väga-väga toitev, et sellepärast ma soovitangi teda rohkem kuiva ja normaalse nahatüübiga. Et rasusele ta võib jääda natukene liiga tihedaks, see tekstuur. Mul on praegu katsetamisel ka varsti üks uus õlibaasil puhastaja, et neid ma ikkagi uusi pidevalt katsetan ja kindlasti kui tulevikus jagan teile. Tõeliselt, aitäh sulle, et sa jagasid oma lemmikuid ja pane mulle siis ka oma uus niisutava seerumi tooniku essentsi lemmik teile. Ma juba ootan suure huviga. Nii et täida kindlasti küsimustik all kommentaaris ja ma loodan, et sa tänast videot nautisid. Anna mulle märgu likeiga ja anna ka video all kommentaarides märku, kas leidsid äkki tänasest videost miskit uut toodet, mida proovida või kui sa ei jõudnud oma lemmikud teile saata, ja sul on mõni õlibaasil puhaste lemmik, mida ei ole tänases videos mainitud, anna ka sellest märku. Aitäh sulle, et vaatasid. Me kohtume järgmises videos. Tšauka!